angkai yang Agartalan simi ambasa thangi tongmani angkai o je sport o je angari chalo tongmani ang ani lane on phai tongmani angkai ang bus kaung gari nugi tongkha pura uncontrol angkai abono katina hin pura kisak puna thangmani asuke speed ke phai ka abo gari pura ani uklog ni nosto khai klange pura ain nai ke borok se thuli thui khamu ain nangoi na borole bale ba che kha ang je poito khlayo thange pura khana se nai khana borok lama kini kesar boron gari te chole langlia ingka aro no bobai bono thangi masung khanu tam amtiro khlai hine basu ke speed ke phaika plus bo chuak bunungjak chuak nunge bo chuak iko bormura borojani nungi phaika po ingka su ke speed ke phaika bin gari wo te khoro boro total charjona amge break ne chlama boro chlak ne amte ke boro phai to mani yang lama wo ain gari asu ke no so khai ki ka angkai tabu iko naising tongo tam khlainai jepono bahai ke je police ro bahai ke khlayam te kino samung mak tabu ge thutai nai borok bai nang kok salai mani bisingo boma hai khapimung ba kok rok bahai kok salai kana ro borok to boke sawang to ang to thik ase highway blank speed ke chalok nai hinse saw bo kok ingkai ang to te tam sasine nang ke sakat nin speed phono nu nin leno chalok dita pura lama ni skid mark porno to nugui tongo bo pura yang ani je ani lane ni right side bo phaijak biani phaimani boke but yang ikoni bormura phaisini towards Agartala thangi tongmani tam gari bini abo Kia Sonet Assam number chini borok da chini borok no Bisramganj in sao Joy Kisan bumum Joy Kisan in sao tam rok lai ni cha bo tam jani politics rok khlayo restaurant rok khlayo amti rok pick up nugi tong nin bum ke an bum kelbat ko jaga ni amba sao no nin gari ke tam gari an gari ke Hyundai Venue gari okhro busuk tongmani norke chung khorok noi tongmani chung kunoi tongmani acha